Bueno, señores, no se le quita Casa Blanca, ahora le pidió fuera terrario. Dios mío, padre, pobre Kitty. Lo mandaron cancelar y construir ropa, man. Le fuera terrario, mandaron a carta. Bueno, Kitty. Me escondió, padre. La vida sigue, Kitty. Lo mandaron y pedí. El Winnie compramos, no sé, nosotros, tal vez vamos a mandar a cancelar, no sé, a qué más lo vamos a mandar a cancelar, ahí, no sé. Esperar las formaciones. Y ahí primero fue a tema, aquí te alcanzó Blanca, mandar una carta y todo. Bueno, que no se sabe qué más, a últimas horas, no se sabe qué más, vamos a mandar a cancelar.